Nai minute wa te le tula lima fa wa pela o nanga lo EFKS TV o televisi lo wainga ya maletato por kalame Afiafi o le Suluaulama ya o le fa malo le ngalue fa malo le puno wai fa malo te upati fa malo le onusai I tiute mafaiva safe ngai masio tato tunu I le nei aso afta ile lofa malanga le tua ya wa tini foi fe au mga luenga le nei aso e taltonu foi le manatu mal fa tua ya wai umanuia fe au mga luenga le aise mea e fa la vea ile fa tini na fe au mga luenga o le nei Afiafi manatu foi ya ile asale faiva mal mau e foi ni tiute mani faiva sa fa le tonu le fa tinoina ia ni vaenga foi fa polena le ma fa ia o le auto lenga se manato tato por kalame le Afiafi ua tini manuia lava singa ma fe au mga luenga sa fe ngai ma se tato tunu fa le lenga nga fa aftai ma le fa malo ilango au tu tato por kalame le matanga luenga o pisinisi ala manuia ma leipa o le tato fale o loanga le lei o le SOS ia ma le Papa instant koko Samoa ia o lango au tu ia tato por kalame fai pe on tu inatu tato por kalame lo mo ta malo lawa po fe foi o mau mai ai I Afiafi o aso taitasi fa malo fa aftai tato lango au tu ia ona ole lango mai pe tato por kalame ua mafu ai ona tu inatu I le Afiafi ma le Afiafi fa malo fe au mga luenga sa fe ngai mo to I le nei aso po fe lava sa ia fa tinonga ia ole fa malo masani fa malo te malo kalesia mo la to fletua ole fa nga luenga to fi le tua sunga fa fengainga mo to fletua I so se kalesia I samo nei matu no mau fa malo foi I fa ululunga kalesia ese ma le fa nga luenga ia lo fi tai tunga walta usuina li vai lo la tala le I so se nu ma so se fio anga ele ngata o se tato tunu ia fa pe foi tunu ma fa malo atu tato por kalame Suluaulama malo te fai talo ia o tini foi fe au mga luenga le aso le ngata foi lea fe ngai foi o to matiu te masani ia le tau tua ina nga luenga le tua I so se ala ile nei aso fe au mga luenga fa malo atu tato talo fa tato Suluaulama so ngal kau se talo Samoa fa malo atu tato Suluaulama ile nei vaenga le Afiafi fa malo le tu falo le malo le fionga le malo le malo ma le suyao ma siofo malo lava fa to le nei aso fe mga luenga sa fenga yai e ngata foi lea ia o le tamaitai palemia ma le sui palemia ma le kapeneta io la to fai fa tino ia o le fono ao fai tu la fono le ao tele ia fa pe foi ia le fai pule uma vaenga fa fai o le tai ma le official vaenga fa fai fa malo atu le fono uso le tunu sui fai pule malo le fono fai tu la fono le malo ia fa talo fa malo I le tato fon fetalai malo na sui ia mo tiu te tau ave fo I le yaso te le tiu te utou ia fa malo atu o lo fa so fo tiu te fai fa ngai fo tato ma le fa wina o le por kalame le sisinga fu al nei vai tau ma nei vai aso ia o tele fo ile pisi fe am ngoleng fa malo I le fa ululunga mtanga luenga le malo mo mtanga luenga tu mo oti malo mo fa tingo ngale fa tinonga le nei aso o le fa nga luenga atoa mai ai pulenga se ia o lava I le fa sopolo ile fa nga luenga ila to nga luenga le malo mtanga luenga tu mo oti fa malo atu tato por kalame le Suluaulama le va nga le Afiafi fa malo le au fai pisinisi le au fai ati nai au fai fale o loa la poa ia se o lava I le au vaenga le fai la tau tamai fale o loa inu tua ia fa malo atu tato Suluaulama le malo lava mo le tau tua ino se tato tunu I so se ala e ala I o loa fa tau atu malo lava I le ngata upolu noi a fa pe fo I le motu tele sa la fai fa malo ila ia te oele ta pena lau maketi le ta faala ia le ngata ilea o le vaenga le o ta pena mal maketi nei pia ia ona o le tatou fa mo o lo iai il fa manatu ina o le ona sfuto sanga tele nei malo ia manatu foi ia wa se foi le swinga
o nai me whaatau, me tau lima, o sina ia e lei, tau talinga, me whaapena, ia le ota pena mai maketi nei e pia nei. Ia atonu sa manuia le whaata le iai ngā luenga o le nei aso, ma lofo i mo le tau tuaina o le tātua tunu. Ia ila tau le whaile maketi ta whaala, ma lo lava, ma lo mo le tau tuaina, o nei fuala au aina, ia po lea lava, ia o sina ia o sina whangusea, ma ianga i tamanga e tua iai lau matua. I ta whaala, ia malo atu, wha malo lava, mo le tautua ino le tātua tunu po le ale ala. Ia a tonua, iu manuia fo ia whi au mga luenga, ia wha pia sa kele le wha kau, ia o kou, ia wha pia fo isa le tele le wha tau o le pole, koe o so le lata ia, koe ku iluma la o le tele, ia tele fo i lātou e whi malangai, e mana o mia le au nanga tātou. Le si mea maa ngai ke minge o le ngiu, le wanga le wha tau niu. Te langona si koe au tau, tele o le niu ona o whaisinga vela fo la nei vai tau. Ma lo lava, mo vaenga uma tāpena ina, e tau tua isi o tātou o tunuu, i le nei vai tau, ia e mese le nei vai tau le o mai o le au malanga mai fafo, ia. O mai wha tau le ofu, wha tau tau talinga, wha kau le ngiu, nei me ai Samoa o le talo vela, o le ulu, o le whai ai, vaenga wha pena, ia o le avang fo ile la o mele me mata le market le wanga le il market le I funga le ia po nai vaenga I nei le taulanga o lo ia ia la o fai fidi market ia fa malo atu foi I tiu te mafai vole nei aso fenga ia I mo to fa malo ile au matutua nei tato matua malo lo pensione fa malo atu nei tato matua tausi maota malawa ia le mfeo na ngalo o tau le wha malo le tātou Suluaulama. Wha malo lava mo Tapuaiga o le nei aso, tiu te mawhaiva ese le ngata fo I lea, ia fo o tau tiu te mawhaiva. Wha atino le aso ma le aso, ia wha malo atu le tau atai, malo mo Tapuaiga, ia manatu lava o lo o tuli ai pea ta mawhanau o le atunu, whenga ia mwhea mga luenga le ngata I Samoa nei, ia ai wha pea fo ia tunu e mamau. Fa malo mo nai whanau le sa whengai maonga le yaso, malo lava ia te utou, e sel ko wha maongi le onga, fa malo a onga le ngata ilea, ia o le wha malo atu fo I ulu a onga, ia o li matama itai whai a onga, o a onga le kale sia, o a onga le malo, a onga tumo oti, ia ele titi le tau o le tau pito la au, ilea o au ino nai whanau, malo lava mo le nei yaso, ia whengai fo I utou, ma le whaaki ngā ulu le ula vale na he tātou whanau I le nei vai tau malo ta mamatina whai pea o le momole o nei ta maiti le tae au ia le whainga koe ka penga ku ngei le Afiafi toi piki mai ia malo lava mo wha au au ia o le tau singa o nei whanau ma le Tapuaiga ina ia le leilo lato o lao au ina awase lumana I o tātou lumana I o ainga ia lumana I o nuu e ka le sia ia ai sili ai le mana I o si tātou malo I lo nei tū lau tele malo lava ta mamatina ia whanau maua mai tātou por kalame po whaalongolongo mai ia tautua nā mo utou tuli se ai e talimasina I e fo ngā luenga ta mamatina le nei tau sanga o atu fo I whaingo tau sanga ia fia ta mamatina pe a lau mai lo ingoa ia maua lo whailonga I le whaingo tau sanga se mea walav vale nā mo ta mamatina I le ala le tae au moli o tou ia whaapea fui to e watu le vela o la le Afiafi piki mai o tou a watu le tupe whaatau le lunch ia wa mea umo le aonga ta mu whai ana I matua ia e tapena mo o tou ai tau sia ia o lo to anga o tou le aonga ia tali masinei le la tau tinga I ala uma e fui le langolango I le aonga I le toa anga la o tou le aonga whaapea le ua le fale ia whaisina whea ua o ngā le Afiafi a ua le sola e ta alo le malai ia ai le iwhaia se whea ua le Afiafi ai whaamalo atu ia tautou ia ngā lulu e le nei vai tau whaamalo atu I nei mata ngā luenga o loo iai pea e le vainga o le tātou saonga le mu tātou Suluaulama lava ia o le taulongolongo o le saonga le mu whaamalo ni tā ngā luenga o leo ia mo le tau singa o saonga le mu le ngata nei aso atoa e meise le pisi au tou
il va ainga o tatou tunu ia pisi ma telefoni nei tangata wa auto va mai i fianga ma fale ainga ma vai fa penal tatou fianga o le sisinga fua ia o lo pisi fo o to ne vai tau le ngata ile o lo fanga solo asia singa o ai o le fa malo le komiti o asia singa o ai tau ai pe ia o le vai maunga le sa ile asia singa ile so ia o lo ia foi malo le malo tanga luenga ia e vai le saunga le mula utele ia o le komiti ma le au asiasi ia o teu ngo ai malo lava mo nga luenga fa tino malo atu le komisina le lo le tanga luenga mai la to o lo fa ululu ia i vaenga se yo lava le fa nga luenga atoa fa so ina fo yo tatou ta vale le tala fa tai o pia le Afiafi ia fa malo tu pia i ngā luenga whai le tautua ina si o tātua tunu, malo lawa le ngā lulue. Malo ia i la tau le la a tāpena e manawa. Ia pia fuina wha malo atu ia te oele la usu mai wha awau ngā luenga mō le poa na nei. Malo ngā lulue i le mata ngā luenga. Le ngata fo i lea o le tātou mata ngā luenga o le soifua malo loina. Tau longo mai pia mō tātou, le tātou soifua malo loina lau tele. Tele mau fa mai o lo afia i tātou, ai mesel Komiti, ele o alu esel Komiti fa mole tātou atunu o lo iai per Komiti a tātou, se i tautua na ane le talifofonga o lo fa tāua per nei vai tau, ia o le tatafi o au i te mi uma, ele mwhaianga ku ua le whanu fo i lea o le sanitizer, te whero rua i maoe, peo la ufangu le omi luma i, le whaiama omi e tafiai a au, ia mo le soifua maloloina o lau tele o tātou i nei vai tau o lo ifu ina inisi wha mai ia o lo whina mai ei pēa le mta ngā luenga o le soifua maloloina ina ia no fauta ia le malo le tātou o tunuu ia mo le tātou vaengana o le soifua maloloina lau tele ia o le sifo i wha malo wa pēa le sa whaitwhailo inga tātou mta ngā luenga mai lātou le o lo whai pisinisi fo i lea vai pisinisi vai inu fangu vai e fatau ia natu le sa fai le feilo inga mal tatum tanga luenga ia onai fautuanga ia manai fasoanga ina ia alu pe iluma le saunga le mu mal soifo malolo ina lau telo tatu tunu ia e ala ile fangu vai o tole o lo tapena ina foi le vai nga taua ia o lo mo miel tatu nei tangata o sio tatu tunu fa malo tu ai tanga luenga mai ai le fa ululunga ya o lango pule lango ya lo le tanga luenga so stafa fa malo atu mo tiu te mafaiva ya kusa le au ko male tanga luenga leo e foi la mana vale si vaanga ya le foi ta pena mai le si vaanga ya fa au le tiu te le po ana nei a malo atu mo tiu te fai malo tau tu ai no si tatu tunu ya le ngata ile o le vaanga le fui mu o le vaenga le tanga luenga le vai tanga luenga le malo si anga fa ele tise tanga luenga le tau ia o tau ia lo pe o tau la mua i le vaenga le saunga le mula o tele si o tatu o tunu ia fa malo tuai ia te o tau mo ngā luenga uma fa tino o le nei aso ia ka penga mai o kou le la mai fa awau malo lava fai mali mai lo ta vale ia matau tua nal saunga le mulunga le awal tele a fa pe lewa te pena ia nga il fale ia si tau tua nalo saunga le mu tau aveina o lo ta vale ai fa ilo le awal tele ia mau kingo fo e ke le kiwa le pisi de tau fa ia nga i umal fale ia fa to file mulo ma fo ta aveina tau lo ta vale vai fo le wa nga le fale la kapi ma le voli ma le kirikiki inai tafala ina ia saunga le mula utele le ngata fo ile malo le tunu sa valia ta faala o le au koleni ia o le au sa vali vali ma vai nga mu fa pena se isi te sila ne ia au tau ave lau ta vale lo nga ia il fale le ne aso fe au manga luenga ina ia saunga le mula taunu il fale ia ai awole koe le yanga o koe afia se fa lave ia ai la umman nge yaso ia ona fa malole ave ta vale fa malo tatu ave ta vale ave pasi ave ta vale la titi ole ave loli ole ave kiliva fa malo ia te uto
Kalau sianga ko usika ia kula fongo le awal tele ai leanga fo ia na sona faalu la to lau ta vale ne yaso fai le mulo vai tau ta la val pensini nei tai le ngata fo ile ia manu I fo le pa o sta vale nai tau mo fai ona o so na alu la to ai o so le omo nei vai nga fa pena fa malo atu ia te to ta o lo to faiva ia ona le fa inga si ta to tunu tato pasi ya tapenan malanga mul al pasi nga itua ya to sisilane le saunga le mu le lopo wa kumul pasi pa wale le pasi misilo ya lo na winga moi na pia ya tau to na ne lo saunga le mu pe fa pe tu langal na fa sina tu mol tato pasi nei fa tuanga tato por kalame ya wala vale saunga le mu lo tele ya ofenga ye tato mo tau fa moino fe au manga luenga le ne yaso fenga ye masio tato tunu be vela le la le yaso ya fo ise faisinga fa maru le titi sin fa malo stino le fale ya fa u mai fo ia fe au manga luenga pola la volta penanga ya tau to na lo saunga le mu ine te o to a fia la tato ya ole a tapuni fo fe au manga luenga wa a makau sau ia le pongisa ya ai lilo tu foi malama ya to fa la vea la se kulanga ele fua ina ya ona afia foi la io tato ini mea ele tawo na afia il fa muina ngaluenga le neaso la se ya tu tato ofisa auto fai mai sin tato fa afia fianga ya wa fo ile fa no fo malu le Afiafi afa pe o tau no il fa manuia malo malanga ya tau manuia ya tali masina il Tapuaiga tamama tinala fa tani mai ya fa pele ai ya fai le mu ya lo wa ngai ile fale ya tato fa fianga to foi mai le fa wa tato por kala me le Suluaulama na fina wile alo pamo se sa oloto e au mai ile poronga no la lele sa po wala wilo ai le basa loloa io e wala wilo la wanga I fanua pa alo alo so se tamata bele oi le anga Sambitio ata e ama pana lau ata dosi na mai ai o tangata no la lele sa mo wala wilo ai le basa loloa io e wala wilo la wanga I fanua pa alo so se tamata bele oi le amanga
mai tātou por kalame le Afiafi, a whapeto a maua mai tātou por kalame le Suluaulama, ia whamalo atu tātou por kalame, i lau mafuta mai, po whea lava mafuta mai ai, ia ma le whamalo i tiute sa whenga iai o le nei aso. O le whamalo te langona o i mātou le tau tua vai tua. Ia i ke mi foi le koe lama le paolo le Afiafi koe kope i wha uma inga ngā luenga le yuta. Whapeo le nā ia malo lava ngā lue. Ke langonga foi wa lava lea ke le kau le ai o le ngai aso. Ia whapeo nai wha uma le wha o ngā le paolo le Afiafi. Ia mana ia foi le nā ia te manatu foi. Ia lo ngā lawa il wha moe ngā uka. Le sau spol tai au. Ko mai na o faisi vela la ya le ko kul ya kul polo le Afiafi ya fa mai na fa malo la nga lu le tau tua ina ne tatu ainga ma tau sia ne tatu ma tua ya fa malo atu ya tu le fa ngofie manga ku le sayuta ki mai kai fa senga senga le Afiafi ya le uma ai wata tia ya o to ya nga ye ka fa uma le lafo mo ko ya ukalu ko angala toi malo lava mo tiute fatino ile ne yaso ila to fo isa to fu nga tai fale fe nga ye mfan fango tango le ne yaso ya to no mo se ina iole tau maftanga ta mamatina le nga ta fo ile ia ole wa nga fa kau a fe to fa tau le yaso le fast fu e tau ia pe ole wa tau maua na tala o mai ole la ngona tele lo pesa o le fa tau sa tau ia ai wa fast food tau ia so kalo fai ile nei vai tau le lopo ye se kau o kupu o se vai ngo se o nga sam pe o le kau lai o i lucia mo green ia wa lu i lunga tau ia wa le fa pe ala nga sur kau o lo ngo le kau o lucia mo green ia le lopo ye se kau o kupu se o nga sam wa ma tifai lunga ka ko kau ia fa koi fo ia tonu wa alu lunga sfukala ya wa sui fo ngumela ia ai le anga le sui o le sfutala ya ai tu mau peta to ia na fo me ila lo le fa na me fa pena se si la ai se le fa ka wa ngai ka ko ka ia se lo fa ne ya lo fa fo tanga fa tau lo tau tinga te fa ngota ai fa pele na fa ngota le ya so ma lo lava ma lo tau tai ya ai i fe au mo faiva ole me asili maltaua to italiu manuia mai faiva ia wa ele ia se kongo se fai le inkala faia pe a fiu fa tali faiva le mai ia fa tai le lo famalanga le ole tua ia sa si le fua ia to italiu mai manuia le mai se wa fia si vanga ila wa nga le ke le kala fast food tau ia ia ele faina e disi wa di nga ke le kala fa ka wan ka wia na le tele al tala ia fa tau ia fa malo atu ia tu ele fa ngofie foi to nga luenga ia ol fa ngota mai fa ngofia kama ia nga lo kwa avelo fa ku ko le Afiafi ia ole su nga mai tai ia ele fa ngofie le tofu la lo male ilunga ai malo ia tu le fa ngota ino ngati fale ia fa ngofie foi ia matou ia le lo fa ngota yang ala kwa fa kaule am fa vela lo si ilu mal to ina mal lom tua ya lewa i laulele fa malo mo to malo lava mo me uma sa yai fa malo atu pe fa pele sa yai lau le ngalo ngo to fai ngalo ngo le fale ya o le tau ino le ai te langona lo pisi lava ta to inu ma fio anga te pena ino ai ya to nu fo mo wele malo lo ka ko ye tau ina ne ta to nu ya mainga awa mapula lu kua ai sawe soani luma i te pena ia luma fale fa malo atu e tiute mafaiva ia le kongu i le lope ke wale laki le malo le ai ia ke la ngonga e fa fonga mal malo e mawal malo fa ai la tau lo tau tinga i le fa tino ino nai vaenga le fa malo atu tato por kalamil Suluaulama mo to ia vai le uso le ngauso marikaya fa pe menga polo misi ke foi mo ngai kwa ia awang ngalo polo misi fa tali mai le uso lai tua i le polo misi na mai fa pe foi nga ma mi singa me so soang yu kan ngalo nga ma ngai fu nga ya won ngalo so soani le uso lai fa muli mai tato ingam fale e tau tuaina pola lava le tulanga o lo ia ngalo ngai tua ia lango foi tato
le ka ke mai pia ia o le ale me mana o mia le fa tau atu ia pia ia o ne ngalo ia nai vaenga na mo le auso lai tua fa malo atu i tatou paanga o lo mai mo mai atu no mau po fe lava o mai mo mai tatou por kalame fa talo fa tu mo tu sae mo tai mnua o le tamai i tatou ia le ngata fo ilea ia o fa solo atu ai loa i lai tu langi Hawaii America Alaska ta amilo ane ai o Europa ia kami fo i ngako e fo i mai Australia sau New Zealand sau Fiki sau Pasifika o lo e tatou tamawhana o maua tatou por kalame ia o le wha malo po le ale taime le aso le te maua ma le tatou por kalame ia malie nge ke u wha malo a kua ngawa e ala kai au ia u wha malo atu ia ona o le tūlanga le wa iai tatou wa Afiafi wa fito minu te aile afo le lima i nei tatou ofisa autu i Tamalingi ia fa pe fo tala fa tai o se tatou atunu pele o Samoa ina ia pia o saunga le mu me uma ngaluenga fo le ia so ia vela la ia fa mapul Paolo le ngata fo ile o le malo si manga ia sa vili le nga soso mai ngi le Afiafi ia o fo mana le li ia vai mai fo o ka vela le kiki la ia ku le mai sa vili ka fa malo le ia fa malo se fu tatou e fatini laso e malo ala va ia fe au sa fita tunga ile ne yaso ia po tau fa uma fo ile aso ia fa malo atu tatou por kalamel Suluaulama ile tunga pati ai fe au manga luenga malo on sai malo a chai fa malo fo ia ila toule fe ola tu watina fa ilo fale o loa ia o lau fale kai piliki o lau fale insinia po le alo pisinisi na fai ia fa malo atu ia te utou malo lava o tiu te fai a tina enga o ainga ia a tina e fo ia le malo la tou o no faftou inga o lo fianga i mautou ia fa malo atu lava i tiu te mawhai wa ese sa fianga i masio tatu o tunu unge tau to nalo songa le mu ia songa le mu elam ko sia ya ka ko le ngate matou sa mo nei ia fa pe fo ia o ile tunu e mau ile ma ko ngai makala ngoai se la lofo ma ko leo o to ia tunu e mau ile se lofo se leo ngale mau o wa se ia le sa kupe fa ia lo shopping ol neva yaso ia pele se tupe e la fo mai nei to ina malom tua ave uma ko ngai sala e wale to ngai sala ia wa ko ese fo i point lo lai sengi ia unga le ko afka vale ia e se tau ta vale ta to ia tunu mau ia lo ngam fa i fi o tau le malo so le ainga le fa tino ta to fe au ia tunu mau ko ngalo so ngale mu oe sa ngale mu lo meto tino ia sa ngale mu lo ato le te wa tong se tupe ia ona le fo ile o ma fo fa ne Afiafi ia ona o le tau fa ta malo ta to e a kai me fa pe ka ko ia le fa ngofie ia ai tau tua na lava le saunga le mu ia le ia le se le ia le oval tau singo le saunga le mu ia wa afia fo ia le ngata ia afia fa le lavi ia o tulanga ile faiona mana o mie tatou ne vai tau au ia tatou tumtumul tatou taulang ne pia ile au fai marketi le ngata fo ile o tele tatou malo malanga mai ia le wo mai mo limau ia le tulanga o le tapenanga komiti ia ma le fa wawina o tatou fa fianga o le famna tuina lo no su tau sanga o tatou tunu ia le fo tau Afiafi fa sine malo longa o le fai le sumpa o ke minge se meta ua ne Afiafi o fai fa malo stino o le fai sumpa o i ngatai o fa le malo ile me o lo fa tino i tatou fa fianga ia Afiafi taitasi ia le la uma ia tapenanga o le uli vai o msaiai ia la fai le sumpa ia uma lo foi sumpa koma ia fa solo lo foi pokala me o le Afiafi fa malo atu le komiti o lo fe ngai mal te pena ino le tatou fa moi fa fianga ia mo le tatou fa mo le komiti fa malo atu mo le tapenanga matangofie ia o lo fa wa pe le tatou pokala me ia se tau la vol fa ungole va ya solo nei pe ia tau lunga le tatou fa linga fo ile o tau sala Samoa le wa nei ia wa ku ia le sfalaile ia mata lo tatou tunu
i ta vale teu ina ia masui uma kauva sa ilinga o tau sala o Samoa o le ayai ia fa pe foi mo sa va no afi mai ai mo li mau ia nai vaenga ia mana ia fo mo li mau ina ta penanga komiti ia mo ia se iwa sa ia foi nga ruenga le fai tua la to ia mai tau langa nei taimi ia fai foi singa kama i malolonga la to ko o foi vas fo ia to foi le tu te masani i tatou a inga manu o lo fatali mai malo lava to na sa ngale mu anga il fale po polunei po mo tele sala fai ia fa malo atu ia to na lo sa ngale mu ia e manato le a se atu tatou po tu autu ia mo nai fa fe fianga o pespesenga ia manisiva fa le nganga mai tupulanga telovo le ngata ilea nai vivi inga o le tua ia ta pena fa le nganga i foi si tatou tunu ia mo le tatou tapo inga Afiafi pe atale tu la ono o le tatou tofi le nei Afiafi ia o le sunga i le whawhengainga ia sotiata Roma ia male e ka le sia e whakasa i la Roma lava ia wata pena mai mo le tatou tapo inga Afiafi pe atale tu la ono ia o nai whawhiwhianga o ta pena mai e tupulanga talavou le ngata i leo nai vivinga whanofo mali e foi mo ta pena wha le nganga isi o tatou atunu ia o te pena mai tatou tofi mo le tatou tapenanga sauninga lotu le nei Afiafi tau ia ina mana lau whaafonga ia whaapea foi na uli tia le nganga le tatou lana au auna ia wase fi au moli mai mo i tatou le nei Afiafi a maea ia ona whaawau foi leo le tatou porkalame o le Suluaulama.
Samoa mapu mai fi au mga luenga o le nei ase se i o tātou Tapuaiga i le atua. O le nei i nā sala mō ia maliliu ina ia solo i sea o tō wangsala ina ia o mai ai o tausanga e file mu ai mai luma o le li se i o tātou talo mo le ngang pa i le atua silisili e se elo mātou tupu e whāpawau e te tau male o maono mea le vi inga i la ufio ona o lo malofa ma lo whamaoni e le liu e whape foi ona whaalia i le unga manuia o fe au mati ute a le atu nuu i le nei Afiafi o mātou whale mai la mātou Tapuaiga whaitele a lo watu nuu atoa e whaafeta ia masula ina ro wanga le lei ina ua tau manuia le nei aso maona fe au pei tai mātou te iloa e whaia fua so se tiute ma so se fe au mātou te whātina pe au noa ma lo wawa lua mai ala i lo wanganga mātou mo mo ole li ia i le fesoa soani mai o lo wanganga pa ia e whātumu i lo mātou ngau ngau i ma le osa osa whale anganga ina ia tau masua sua o mātou loto i le oli oli e la ngona i fo i le whamaoni e bibi i atu matapua i atu i la uafio i le nei Afiafi e i ua i fo i le nei Tapuaiga i le whaasilisili ina o le vi inga o lo suafa e whaamavau ua mātou whātonga atu e ala i suafa o Iesu ke riso lo mātou wali whao Amen. O le whaita wina o le tuspa ia tusi ua whasino mai le tusi whaita waso mo le nei aso mai le whenga inga whau tala lein whamawina e luka o lona mta upu e sifun ma le tolu o te whaita wina le uai fwoi upu e whangata i le sifun ma le fitu e bangalia luka o lona mta upu e sifun ma le tolu o te whaita wina le fwoi upu mua mua e whapau mai le sifun ma le fitu whaafonga mai ia whiong pa ia le atua. O ia o naso ua o mai ai isi tangata, ua tala mai ia te ia i tangata Kalileia, ina ua whewhi loi e pi lato lo lato toto ma le toto o lato taulanga. O na tali atu leo Iesu, ua whape atu ia te i lato, whate o tau ea, ua sili o nga ngasala ia Kalileia i tangata Kalileia uma. Ina ua tinga ina i lātou i mea whapena. O te whai atu i ate o tō, e le ai. Ai a whaitu te le salmo, e whapena lava o na whano o tō uma. I le male toa se furu male toa valu sa pa ui o lātou lunga le olo i se loa, ua lātou woti ai. Whate o tō ea, ua silia lātou wangasala i tangata uma e na nofo Yerusalema. O te whai atu i ate o tōu, e le ai. Ai a whai tōu te le salmo, e whapena lava o na whano o tōu uma. Ua whetala i atu o ia le whata o tō nei. Sai le tasi tangata le mati, na to tō i lana tō vine, ua aluatu ia e sa ili ai ni fua, a ele i maua. O na whai atu leo ia i le ngalue vine, whauta, ua usau ia tausanga ua tolu, e sa ili ni fua i le nei mati. Au te le i maua lava, i nā tu ia i lalo. Se a fo i le mea e whaalea o ngā i whanua. Ua tali mai o ia i a te ia, leali i e. Tū pēa ia i le nei tausanga foi. Se ia o eli whaatali o li o iai, ma vane iai o taota. A whai fo i e fua mai le tausanga, e le lei. Pe a whai e le ai, ona e tu ai le i lalo. Sa wa o ia i le tasi su nako i le sapati, whauta foi. Sa iai le whawhine ua ia te ia le anganga e vai vai ai i ona tausanga ua se furu ma le bani. Ua whano no lava ia, e le mawhai lava ona tu sao i lunga. Ua silafia o ia i Iesu, ona wala watu lea o ia te ia, ua whape atu. Funai, ua tatala ina lo vai vai. Ua wha e atu e ia o na ao ia te ia. O na wha saolo ina lea o ia. Ua vivi atu foi o ia i le atua.
Ona tautala mai ai lea o le pule i le sunako. Ua ita ina ua whaamalo lo Yesu i sapati. Ua whaiane o ia i le motu o tangata. E ono ia aso e te tau na ngā lulu e ai. O aso ia taute o mai e ia whaamalo lo ina. Ai aua lava i sapati. Ua tali atu lea li ia te ia. O au tau nā tangata whawhiami o tonu. E le ua taitasi ea o tau i sapati. Matatala i lana povi. Po lana asini. I le whale povi. Mata i tai e whaini. A le whawhine nei. O le whawhine o apera amo. Ua nono tia e sātani nei tausanga e se fulu ma le wale. E le tatau ea o na tatala ina o le nei noanoanga ia te ia i le aso sapati. Ua whetala iane ia na upu. O na maa siasi umai lea o e ita mai ia te ia. Ua oli lava le moto o tangata uma o na o ia mea silisili wana whaia e ia. Ia whamanuia tele mai lea tua i tātou whaitau, ma whaalongo ia na Afionga, ma ia tu mau ia te ia le vi inga e whaavavau. Amen. Se o tātou wifo matatalo i lea tua. Lea tua silisili e se no mātou tama. E tatau i lau wafio le vi inga ma le whamanu. A wae la eina wafio i le mamalu ma le whanetanga. E vivi matautau watu e lau whaiva o malava le pa ia ma le silisili ese o la wafio le atua o le alii ma le tupu o tupu. E tatau on whamanuina lo suafa e a fua mai le me oso e aile la e o atu i le me ngoto i fuai. Ma o le anganga fo i le nā o whale mai ai lo watu nuu i le neia fiafi le malu o mātou a inga. Ma o mātou whao ngā ina o penga te whailangi e pe o na o mātou masani ai. E wha manu ma vivi i atua i lau fio i la mātou Tapuaiga whale atu nuu i le neia Afiafi. A wā o tau manuia whaiva e pe o na pūna no waile atu nuu ma o na taitai. Taitai whale mālo whale kālesia. O le pule ali i mwhai pule i ala whanga mai tū mālo taitasi. O le lautele o awa inga o mātua ma tū pulanga e o lava i whanau. Mātou te le masalo i lo wanga le leia wā o lea ua ma napa ti ute ma whiau. E leo no so mātou mālosi. Ai o no la wa fio le atua ngale lei sa e mua au mamuli au i ala sa mātou via. Na e au mai foi le malama i lo watu nuu e whātino ai tā leni ma ti ute e peo na e to tofi ai lo mātou wona. E ui lava i lo mātou whātau waa. Au wa wha ato toa ina e la wa fio lo mātou vai vai. Ma ua tau manui ai le i unga o ti ute ma whiau i le nei aso. Whapea le pūno no wai o whanau le atu nuu ia o onga. E ofo lava o mātou loto i lo wanga le lei. Mātou te whesilia ni fōi. Sea ea le tangata ua e manatu mai ai. Ma le atali o le tangata ua e asi mai ai lo mātou atu nuu nei. E leo no so mātou le lei. Ai o no le atua lofa lava ia. O lo lava nā tula lea. O le alofa ma le alofa muti vale umalava. Mātou whaftai ta mā, i tā leni wa e to tofi ma wāla au iai mātou. Whao ngā ina ilo mātou whātau waa i so se ala. I tofi ma ti ute te tono nuu o a inga o e kale sia ua mātou pūno nou ma tautu ai. E o i le mālo mauna mutanga luenga, o so se pisi nisi ma so se ati nae. Mātou whaftai o na o au whamanu yanga i le nei atu nuu atoa. E le mawaelo ua lofa malo wanga le nei. Mātou mata pea lava i le nei tausanga. Ao mātou iai pea fo i le ngā solonga o le whaamai e peo nā whaina i le nei lanolangi. Mātou te vi ia ma whaftai alo wanga le nei. E te le tūla fo ina lava sa mua i o awanga le nei. Sa e tausi mala vea i a te i mātou i so se mala whale nā tūra. E whapei lava o lau māsani o le atua lofa ma le atua anga le nei. Whamalo whaafitai, o lawa fio lava o lewa whawai ai le nei atu nuu, malona malo tūto atasi. O lo e taita ina fo i mea umai le ngā solonga o ti ute ma whaiwai se ese whaale malo, whaale kālesia, e o lava i tonu o nuu mana le whanga o i tu mano, e o lava i o mātou a inga. Whaafitai lau tausinga i whanau le atu nuu sa puno nou i whaiwa ma ti ute whaale a o onga o le nei aso. Sa ngale mulo la to fai malangatu male toe tali mai i a inga.
Whaafitai fo I mo le mea alofa o le poto ma le malama e te fōa ina ia te I lātou. E tauto alua I lo lātou vai au pūno no wai whaiva whāne o onga o le nei aso. Whaafitai ta mā I au nanga le mālo ma o na mtanga luenga ese. Whaasoa mai tā leni ma le manuia e au auna mō le. Soi fua manuia o tangata lau tele o le nei atunu. Whaafitai lo ta mau a inga sa mai so se ala I le tino I le mafau fau ma le anganga. Whaau penga ina I mātou e whea ngai matiute ma whea au. Ai mai se foi o le tele o nui tau mātou te whea ngai I le aso ma le aso. Whaafitai au awhionga pa ia e le umalona tā ua. Wo mātou whaita wina e muli ai ona e whetalai mai lea. E a o mai ai a te I mātou la wami o tonu. Whaafitai na ngā luenga lilo o lo ngang pa ia. E ui ne le mawai ala o fio. Ai loto I pe alava. Ma whengao yo iai so se mea mātou te iai, e whape foi ona, whengao yo iai I whungatai. Ao so ona nu numi mea umai le amtanga ma ua ngau. E loto I e wawa lua mai whātasi mai mātou. E whesoa so ane e musu ia lo mātou whātau waa. Ina ia o mātou whaia whai unga e tonu ma le lei. E manu iai a inga o nuu, o le atu nuu ma le mālo. E o foi lau ngā luenga I le kālesia. E sili le whaafitai, o no le taulanga o le tongi ola e le toi whaaluaina. E le mawhaia se mānosi whaal tangata o na tutongi le alofa sili o la wafio. A wā o le alofa na liu tino tangata ai la wafio ma a fio ifo e ala ia Yesu lo mātou wali whaola. Ma liu wai mato e tū mānu mālo ina i o mātou maua le ola. Ma sanga maua tili ai pēla. Tū mau I la wafio le vi inga ma le whane tanga. Nei maso uma e o whaavau. E mata o maasi asi le nei atunu I o luma. A wae mātou te iloa ma le mauti noa o la wafio o le atua mi o tonu. O le atua nga le lei e le li liu lo walofa o ananafi ma le aso e o whaavau. E tonu au whaamasinonga. Au I mātou lava o tangata o le fotu o le anga maasi sei. Mātou te iloa foi. Au mātou kuno nou I whe au mga luenga o le nei aso. I le tangata malana e atia. Te le mea sa o mātou le wha maoni o na whatinu. O tā leni mati ute ua e to tofi iai mātou. Mātou te whātumutumu lima o na whai. A o fo ina manuia whātinonga e peo na mātou ngā lue ai. Mātou te tau mwhai e whao le vi inga e te tau mao na mea I lau fio malo suafa. Mātou te manatu fo i ono mātou mālosi, ma le poto wāfu ai ono mātou maua mea le lei uma, ma le tamau a inga, ma le manuia. Wa whai māla e mātou te whātotua na ia I la wafia o le puna o le manuia, ma le tamau a inga. O le wa whawai ai le nei atu nuu malona mālo tūto tasi. A lofa ta māsi sila mai e tusa o le tele o lo wanga le lei. Whapale pale mai, I lo mātou vai ma le ato toa. Mātou te le whamaoni le wāwhenga iai mana uwhio. E le whamaoni fo I mātou I lo mātou vātangata. Le ni ia lo mātou ta mā. Mātou te iloa fo I o mātou lava o tangata e ola whe moumo wai. E le tu mau lo mātou ola whātua tua. A o ina lutia I mātou I whawhita uli o le ola nei. E wawe lava o no mātou langona le musu. Ma le fia solo muli tua. Leo mātou whātu ese atu waita mā. A lofa mai e tusa o le tele o lo lofa muti vale. Whama mā mai ma whama ngano lo atunu. E ala I le toto pa ia o ke viso lo mātou wali ima lo mātou whaon. O mātou te talo I la uwhio I le nei tū la Afiafi. Mātou te le whesilingia la uwhio ma lo wanga le lei. A wae whapei o na manuia, le ngaso longa o whe au mati ute, ai maise o le puno nou whanau le atunu ia o onga o le nei aso. E whape nā fo no mātou talitonu I la uwhio le atua o le ona le manuia ma le tamau a inga. Mātou te tatalo ina ia e anga le lei se o mātou atunu. Wha manuia mai o mātou taitai wha le mālo. Ia maua pēr I la tau le tō wha mai la uwhio le atua. Whai pēr le nei atunu e whai mātunu e wha vai I la uwhio le tupu ma le alii o alii. A walawa nei taita ina I se mālosi wha le tangata a wae muta mangata. A ia taita ina lava e la uwhio I lo walofa ma lo wanga le lei. E manui ai le nei atu nuu maona tangata nuu. Wha manui ai mta ngā luenga ese ese le mālo.
Whamanuia I so se pisinisi ma so se ati na e whai maala e whasoa ma iailo manuia ma lo ta mau a inga iai mātou. Mātou te manatua fo i atu nuu. Wanga le lei mālo nofa mai a Samoa I so se ala. Ia iai lau whamanuianga ma lo wanga le lei tele. Mātou te tatalo ta mai na ia eanga le lei le pule mamalu a li ima whai pule I totonu le atu nuu. I so se I tu mālo ma so se ala la whanga. A vea pea I lātou e whai mataitai le lei. To pule mai la wami o tonu I a lātou whai unga whai. E taita ina I nuu mai tu mālo I ala I te whinangalo ai. E manuia I tangata anu uma o le nei atu nuu o mātua o mātou au ai. E o ina I a mātou whanau. Whamanuia I whaiwa whaalitala le lei. Ngā luenga tatalo ma ngā luenga tapuaiga au na whaiwhi au I so o se whata whaitaulanga ma so o se ekalesia. Ia mana pea le wholaina o lo whinangalo. Whai maala I utu whiai loto ma nganga o le nei atu nuu. I lo ta mau a inga. E whātupu I nairo mātou loto ma le ola wha le whātua tua. Ma ia sanga fua tele mai ngā luenga e peo no mātou kuno no wai. Whamanuia so se tiute ma so se whiau I tono le nei atu nuu. Whamanuia whanau le atu nuu I le puno no wai whaiwa whale a onga. Ni lingi mai e lau fio le ta mau a inga. Ma le poto ma le malamalama. Wha upenga I nairo lātou so I fua tau ma whai. To e whiau le nei aso le li ie, whamamalu mai o awanga le leie manu ia I mea uma mātou te whai. A mātou tā o te fo i mano loma mo moe I le tu poana nei. Whamamalu mai o awanga le leie. Leo leo mai la o fio le leo leo sili. Ina ia o mātou saonga le mu. Mātou sao whangātu ai le tai au fau mua mua I le manosi whafouina. Tu mau pēr le vi inga ia te oe whababau. A mātou whaalongo I lo whetalai mai. Whesoa soani I lo mātou whatau wā. Whai māla e ui atu ai le wheau o le tala le lei. Tupu maola I whinangalo maloto o le atunu. O mātou tatalo ia le li ie. Whātasi mo onga le leo e tuina atu. Whai a pēr lo whinangalo e auane I whai au mātou mana. E ala I suafa o ke riso Iesu la mātou tatalo. Amen. O le launga I le suafa malu o le tua le tama, le ano ma le angang sa. Amen. Mauan tua I le tusi e pei o na whasino mai e tusi whaita waso I le nei aso. Evangelia lupa o lo na mta upu e sifu malto. Whaonga ina se vaenga o le fui upu e lima. Ai a whaito te le salamo. E whape nā lava o na whano o tō uma. Ai a whaito te le salamo e whape nā lava o na whano o tō uma. O le manatu au tu o le nei aso I whaasinonga le tusi whaita waso. Salamo. Salamo. O le salamo o le iloa ina le tangata o anaanga ua sala I le vāma le atua. O lona whano no lo loto ona o le tau sala ina o anaanga. A toa malana tau tinonga ina ia suwia anaanga. E le lava le o tia lo loto I le mea ua sese e whai ma whamao ninga o le salamo. Se I vanga nā ua ino le tangata I le anga salamali liu ese. Ai ui le ala fau o le ustai I le atua malona finangalo. Ona mauti noa lea ua atoa le salamo. Au le ustai I le atua. O le whaai longa le nā, o le salamo ma le whātua tua I ātei. E tatau ona waai le tangata I le angasala e whapei ona sila le atua. Ma au whaatasi malona finangalo. E le anga le angasala. O ina e mawhai ai ona ino le tangata I le angasala e whapei foi ona toa sā ai le atua. E mawhai ai foi ona I atu ua le angasala. Ai sa vali I le finangalo o le ali. Mana o mia e tangata umal salamo e o whaatasi ma le whātua tua. Ina ia maua le mawhitanga whaiwhai pēa le tangata ma le atua. E le ngata I le ola nei. A o le whao le tanga I talatu. A musu fo I le tangata I salamo. O na lofi tu wina lea o ia e le angasala ma tō whatu I moana ina I le mana ia. O le whaitaunga o le aso. O lo tau mai ai e nisi tangata I a Iesu. Le tangata vale ina e pi lato tangata Galileia na o atu I Jerusalema.
e osi ala tu taulanga i le malu. O le whailonga o le nātura sa ua o le po vana Roma le nei sa ia pūlea i utaia i ona po Yesu. A wā o onga whātau tele nome, sa talia lau tele Israelu i le vaitau o le whea ngai matuai, e o mai taimi o Yesu, whai mai a whaalongo i le atua e manuia, ai a leu si tai e mālaia. O awa onga o lo whaama mawha i na ile wheso ta inga o le angsalam puapua ngā, pei fo i o awa onga le apostolo i a popo whai mai, a matua le angsala ua whanau mai le oti. E whape nā mawhauwhaunga o e na ripotia mai a Yesu le nei whalawe lawe. E wholinga mai wa lātou whaawinga ina le oti mātu iao nei tangata. O le taui o lātou wangsala ua matua tele. O le whailonga o ni tangata, e le malama lama i le winga o le Samoa. Ua le mawhai o na lātou i lo lātou se. A wā ua sili musa o na tusi le lima i e ua mali liu. Ai amma le wa ai ifo i a te i lātou. I lo lātou wā ma le atua pe whape i. O le mafu angalea na wha matala i Yesu le tala i tangata na mali liu whafua se i na ua pa uifo i aile olo. I le o ngā ele i le tui saute o Yerusalema i ngoa o se loa. Ko whaunga ina i Yesu le tala le nei, e ao atu ai e na ripotia mai tangata mali liu i Yerusalema. Whai mai Yesu, e le whaapea na mali liu tangata i Yerusalema ma se loa, o na ua tele atu a lātou wangsala. Ao le whaamanatu a Yesu mo e ana le ripoti, e anga sala tangata uma e au fiai ma lātou. E oti foi tangata uma o na ole anga sala, e ui na ese o lātou waso. E tu whawhea ngai le maa lai au tangata uma o na ole angasala. Ma le wha moe na au wina mai ai e le atua Yesu e pei o na mōli mau iai o anu. Wa au mailo na atali e toa tasi. Na ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua le ola e whaavau. O le mafuanga tonu le nā o le ao atu o Yesu. Ia ina tonu na o mai ma le tala. E leo le whaitau masei. Au le salamo ma le whatua tua i le atua e ola ai. Whai mai le lapta inga Yesu ia i la tau o whai mamatua. Ai a whai tau te le salamo e whapena lava o na whano o tau uma. Nao mai e tau mai i le li i whawhita uli o le oti. Au lea wa vatu e le li o le ola i a te i la tau le vai fo. O whao ngā e Yesu le whaata oto i le mati, na toto e le whai whaato anga i lana tō bine, wha malama lama tili e le uringa o le salamo, ma lona whesota inga ma le whaamisinonga le atua. O le mati na toto e le whai whaato anga ina ia fua mai, pei lava o le tangata na whaia e le atua i lona whaatusa pa ia, ina ia tino mai ai lona alofa, o le oli, o le file mu, o le ono sai, o le whamaon, o le anga malu, maisi o na winga le uma. Ti ngā o na le fua mai le bine i tausanga i tō. A e tu wava no pēr lava i eile whai whaato anga i le isi tausanga i tasi. E whape nā fo i le tu wava noa o le alofa muti vale o le atua i le tangata i na ia salamo. Pe tai a o mai lava le aso o le whamasinonga tonu o le ali. E mā laia tangata uma e le salamo ma le ana i lona fina ngala. E pei o le mati le fua e tu uina i langa. O le maenga muli o le whaitaunga o le aso i whamalolo ina i Yesu o le fofine sa whana o no i tausanga i sifun ma le vale. O loo wha wawa i lava o na o mai e Yesu le winga o le salamo. Whai mai whetalenga i Yesu le fine ma. Funae ua tatala ina lo vai. E le eise tala luka o ta ua ili whatua tua o le nei fofine. A o le amata mea o Yesu i le liu ina, o le tūlanga mai ma le saisai tia il te apolo o le nei fofine, i le maro o lo ma le saoloto. O le ata manino o lona mana e mawhai ai o na suwia le tangata angasala. E a vea ma tangata wha nau fō wina.
O le tai whawhia mi o tonu o le sunako, maisi whapei o ia, na whase a i le whamalo longa Yesu i sapati. O isi fo ia tangata lātou te lei loa Samoa. E vawe o na whamasino sino Yesu i le whati nonga o le ngā lofa mo e pupua ngā tia. Ngā e popoto e ngā tia i whatu wala vai le whanga ina o lātou manu i sapati. Wa vele wa ai i isi, ma mea e lei lo ai ona wa ai ifo. E pa ia o le whaafonga tā puai alu tātou watu nuu i le nei Afiafi. Se vai taimi tā ua le nei i le tala whaso le pito o le ka le sia whaapoto pitonga Kerisiano i Samoa. O le vai tau nuu mai ai le sa vali o le file mu ma le tala le lei o tātou lau whanua. A o le isi vaenga tā ua o le tala lea. O le tala i le sala mō tangata uma. E pei ona wha manatu mai e le li o Yesu i le whaitaunga o le nei Afiafi. Tātou te mata ma whaano longo pea lava i tala fau i aso uma. I wha lave tutupu mai o na anga. O le tuina nau. O sa wanga i a inga. O le wha i longa tangata. O le umia o fuala au wha sa ina. O le umia wha soli ngā tula fono a upenga malo losi. O whainga le ami o tonu. O anga wha tupu vivesi. O whainga tau whavalea. Malafonga tau whamata. O whataita inga i e manino ai. E anga sala sa moa i le vāma lea tua. Mai ta tau ia sa moa uma o na sala moa. E tala whea unga i lea tunu atoa. Le whanoa noa lo loto. Ona o le toa i lano ma le mata ngā o tātou wamiong. Ia tātou ino ma li liu e se mai i mea le anga sa tātou masa ni ai. Ai usi tai i lea tua ua whai ma whaavai o le neia tu nuu, ma lona ma lo tuto atas. O wao le ola usi tai i lea tua, e le ngata e mauti noa i le moni o no tātou Salamo. Hau le whai longa fo i le nao no tātou whātua tua i lea tua. Tātou te mo o mia le Salamo e vāvā lua ma no tātou whātua tua. Ina ia tātou maua le māwhtanga, whaau wau ma le atua i le ola ne, whapea fo i le ola antali. A wai le mawhai lava i le pa ia ma le silisili ese o le atua, o na sila ifo mana talia se iota se tasi o tātou se. Tā ua fo le tātou ano e se mai le ola tusi lima, a wai whaapongi sa ina i o tātou mata, ma tātou le i loa i o na Salamo. O le mea ia manatua. O le Salamo, o le mea e amata atu i totonu ia i tātou. Ina ua tātou taitasi, ma vaa ifo ia i tātou lava. Ma no tātou vaa ma le atua. O le atua na ia alofa ina i tātou. E fina ngalo fo o ia ina ia o tātou so i fua maola i le alofa. O lona alofa fo i, e tu uava noa mai i pea. Ona o lona fina ngalo ina ia o tātou Salamo. Mali liu e se atu e whaia lona fina ngalo. E le fina ngalo le atua ina ia whano le tangata i le angsala mali mālai. Ma o le ala lea na fio ma iaike wiso i le lalo langi. Na ia o ao ma whaatonu, whawhanga ma whaamano lo, sa waina ma whasi o tia, a e toi tū manu malo. Na ia le whano tangata uma e whātua tua i a te ia. A ia maua le ola e whaavavau. O Salamo le wii, malona toe ta liua tu i lona a inga, na ta lia le iai o ia i a au whaaloa loa mai o lona tama. Samoa. Tātou Salamo ma fo i atu i le atua, manu o maua le avanoa. A wawhai mai le whetalenga le li. Ai a whai tātou te le Salamo. E whapena lava o na whanu i tātou uma. Manuia o no Yesu. Amen. O le a tātou pepese i le atua i le pese se lau tolu sifun maleono. Se lau tolu sifun maleono le pese tātou te pese ai.
lo whamanuia. Tumo maia I lunga o lo mātou atunu o Samoa, male lalolangi atoa, le alofa tu noa o la ufio le atua lo mātou tamā, le alofa muti vale o Yesu ke viso le whaola ngalelei, whapea fo le maafutanga mawhanawhana e le au noa ma la ufio ngang pa ia, a matatu nei maso uma e o I le whaamabau lau. Amen.
Ia e manatu lewa tau I papalau lelei le safo lau o le tau lelei. Ia wa mōli o mai fo'i le sa vali o le whaaleanganga mo tātou le nea fiafi. E whailo leo e whai mafonga o le tātou porkalame ma le whaafonga anga. Ia e whaaleo leanga whaaftaitele le tātou tofi o le nea fiafi lau sunga se o tiata Roma. Ia whaapele ka le sia e whakasai lalo malava mo le tāpenanga matango fio le tātou Tapuaiga. Ia whaaftaitele mo talosanga whanono manui le tua. Ia wafo I se manuia sa mai tama whanau le atunu le ngatai Samoa nei. Ia e whapea foi atunu e mamao. Whaftai foi mo le whiau tā ua le talelei. Ia ua longo ina aisi o tātou atunu. Ia tau ia e mōli o le nganga o le atua. Ia ai whina ngalo. Ia maua se ai o lana tala e lei ma le ngā luenga. Whaatumu pele utu, lau sunga I le whawhengainga. Le ngata I lea, le soifua lau lei le tino, lau sunga I le whawhengainga ma le whaltua. Ia wālawa le ngā luenga le atua o whenga iai. Ia whaoa pe I tāleni maanga wa ese. Ia wafo I tiu te mawhaiwa o whao ngā iai, le soifua ma le ola I le nei vai tau. Ia whaftai fo I lea o tele le tātou I kālesia I lalo mā lava. Ia mai o na ulu se iau I ona iu. Ia malo lava mo le ngā luenga. I le tātou Tapuaiga I le nei vaenga o le Afiafi. Mana te fo lava no tāua e whaftai ai le Tapuaiga le sunga le toina ma le whalitua. Loa o le no whawhengainga ma whalitua. Tātou e kālesia le tātou pūlenga I safo tu la whai. E ala I tātou Tapuaiga I le tāiao ma le Afiafi. Malo tele, whamalo atu. Ia mo le ngā luenga o whenga iai. Ia, a manato le ato e fo I atu le tātou porkalame. Ia, wani whasi silanga ma whasalango whalau tele wa maua le tātou porkalame le Suluaulama le nea Afiafi. Ia, mo le longo ina o sio tātou atunu. Whasilanga whalau ai tele. Lulu e whakasa whenga, aso se inai, aso whareile sumalono se tema, luafe mlualua, taimi mai leono I le itula e fitu le Afiafi. Ma tau te whasisilatu ma le nganga whaaloalo, wale no fasila fia le mamalo le tunu lau tele, pa anga mawo I le tala le leia le nei au lotu, mo I latu sa whatauina lotu pepa lulu. Whapevole mamalo maulungo au lotu e whakasai so se vanga I Samoa nei, sa tauli maina pepa lulu le nei au lotu e whapea. O la tamilo atu si o le komiti ngalue, mo le toia ina mai o pepa museleni, wale tu whatisio vanga uma mo le se ina o le tātou lulu. Mo nisi whaamtalanga whaamole whaasota I mele tei fono. Whailau tusi masu o le komiti ngalue I le telefone o lo tā ua ilalo. Fitu tolu ono, tolu o lua wha, fitu o iwa tasiono, fitu ono tolu tasi wha, fitu tasi. Ma le wha alalo tele, sunga lua pene nepo, ma le komiti ngalue e whakasa whenga. Whaasilasilanga mai le aonga tispa ia manua. O le vaso newa to e amataina aiva senga mo le kuata tolu lua o lua. Ua whaanga solo ai foi a tātou le stala mo visenga taitasi. E au fia isu I olo whau au pēr msui fau e fia awai I le nei kuata tolu e talia tangata uma. O lo mwhaion le stala mai lunga au pēnga ta whailangi le stala online. O le nei le stala online e au fia uma isu I a onga moa pia masawai. Whaamole mole e a ngai le link le nei Malua Theological College .malua.edu.ws e whaatino ai lau le stala online. Ai o lea whaatino ina foi le stala I aso no whaanga mataimi o lea ta ua lalo e whaia e lea mataina vasenga ua whaatulanga ina o le aso I le 5 I le Afiafi mo apia ma le 1 I le Afiafi mo sala whai. Apia, aso lua, aso ono, le masina o se tema lua o lua a ngai le aso wharaile aso ivo se tema lua o lua I le fale tupulanga e whakasai mulnuu I le 5 I le Afiafi. Mo salalonga I savai, aso wharaile, aso valu o se tema lua o lua no whanga a ongam tata ese e whakasa I le 1 I le Afiafi. Mo nisi whamtalanga whamanmole whafsotai mai makesi ne mia I le imeli po se numero telefoni o ta ua ilalo. Imeli mnemia@malua.edu.ws. Numero
whaalua tolu o tolu mo taimi whaingaluenga ma le numero fitu limatasi o wha o ono. Sainia, pule o le aonga tuspa ia malua. Whasilsilanga malimtanga luenga o tina amtamaitai a tina e o Afioanga maangfisotai. Whasilsilanga, toi whasalalawina o avanoa whaingaluenga mo o fiso i tu malo. E whasilsila atu ma le whaaloalo, o mwhai nei on toitu ina mai talusanga mo avanoa whaingaluenga i o fiso i tu malo taitasi o ta awe lalu. Mo polu, wa o fonti, ano a matasi, a inga ili tai sa nganga tolu, whale ata wha, mo le project officer. Mo savai, whaasale le anga wha, mo le project officer, mo le office assistant. O pepa whaatumu po application forms, ma pepa whamtalanga o tiute, job description, o le ama watu nitanga luengo tinam tamaitai. A tina e o Afioanga maangfisotai i songi, mo polu, a o salalonga mo savai. Mo talusanga umasatu ina mai mo itu malo, lea sato e whasalalawina, o lo whaonga ina pea, mai le mo mia onto talusanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia umatalusanga mo neia vanoa ile aso wharaile, se fulma le ono se tema lua o lo lua ile wha ile afiafi. Mai a mautinoa tu ina mai vaenga o ta ue lalu. Pepa whaatumu completed application form, whamtalanga i vaenga mo mere responses to selection criteria, malitolu, copy of whailonga mtu spasi alo ia wa whaamonia. Certified copies of qualifications and trainings. Monisi whamtalanga i fia malamalama ai, whafsotai mailimtanga luenga ili telefoni, valu wha, lua fitu fitu lima lua, pole lua fitu fitu lima tolu, pole valu wha, lua iwa, fitu fitu onu. Pole email mai i email nei, molitu ina ato pepa whaatumu i aperamo@mwcsd.gov.ws. Pole mmayava@mwcsd.gov.ws. Mai whaaloalo, whaaftai sainia Dr. Member Motusanga, Officer Sili o Pulenga. Ona i whasisilanga, ma whasalalonga whalau e tele nā, o maua le tātou Polokalame o le Suluaulama le vaenga o le Afiafi. Ia manatu foi o lea manore lei e whamanui atu ai la aso soifua o i lātou uma. Ia ua aulia mai le atoanga o le aso soifua ia po nei. Ia ua atoa ua whamanatu ina ai le aso sa soifua mai ai. Whamanui anga le tātou Polokalame o le Suluaulama. Ia manui e tele tu aso soifua alo whangia le atua. To tului le soifua ma le ola, ia ele ngata ele malo si whaafuwina o le soifua le lei, ia whaapea fo i tāleni maanga waa, ia wa lava tiute ma whaiwa ua, tōwhia i le nei vai tau, sanga whamanuia le atua, i le aulia mai o le aso na soifua mai, ia o lafo le wha moe moe, pāti pele pāti, me alofa pele me alofa, ia a o le whaaftaisili i le atua, ia ua aulia mai fo i ma whaapopo le nei tausanga i le soifua ma le ola, manuia tele tō asa soifua, le ngata fo i lea ia a ni wha moe moe tā pena pena ma ni wha moe moe ua taunuu i le mamalo si o tātou ua taunuu ma pāanga le tātou Polokalame o le Suluaulama i le nei aso. Ia o le whasolonga o le tātou Polokalame le ne Afiafi o le tā o le tūlai fitu o le tātou Samoa taulongolongo tala o le waifanua o mena sa tupu fo i le nei aso ia ua tū whaatasia e lau au nanga le EFKS TV ia ona so ai lea ma tala vai fanua o le Polokalame whaawau o le tala vai fanua o le alata fitu a Australia whai ngā pāanga lau EFKS TV ma le Pacifica TV Australia e so mai ai amaea ia ona maua foi leo nei whaafiafianga wa tu whaatasia lau wala ata ia walawa le Polokalame whaawau o le tūto tasi whamnatuina o le onas fultusanga o le malo tūto tasi o sio tātou malo tu whaatasia la wala ata ia wala lavala mai moanga i le nei vaenga o le Afiafi afo le valu o le tātou Polokalame o le sul o le soale pule so kako sauli kako Suluaulama le afo le valu tātou Polokalame pe on masani ai soale pule e le siunga ia Tapuaiga ia ma le tātou Polokalame a maea ia to fa watu nai fa fiafianga mo le tātou Polokalame o le tuto tasi o na sultausanga ia ona so mai foi leo se atifanga o ta pena e la wala ata lango mai ai fa tātou fale o lo PSL e fa au mai foi leo o nanga lo EFKS TV ia ile nei foi po
Ia o foi te me malolo ai ma fata o to tofanga ia au mai le nganga o le atua i tatou malolonga mo le atu lo to se fua ma so matou o la vai malama o mumua ia mai foi se malosi le tino o mafau ma le nganga ia wa foi tiu te mafai va le aso lo fatali mai mo i tatou ai manatu o se o tau mai le fai unga o le tatou por kalame i le nei Afiafi o le a se so o mai ai ma le tatou hit free ale Samoa National Lotto ia fa pen fa tau so pepa oni i misia nei te o misi numera ia ona tuaile na ia le tala lo malo ia e o la so mai el tatou hit free al Samoa National Lotto ia mo i latou uma o lo ta alo i tatou ta longa le ia manu tele fa so songa si o tatou o tunu le nei Afiafi tatou fa to va eva ia mama mai pela mai moanga la unanga la EFKS TV o televisi lo ainga ia to fa so i fua. Se fatala fatu Samoa lau fasa saunga le nei tula le aso, le sfai nei whapoponga lau talonga, Samoa National Hit 3, ilo no sei numera tolu sfuma tolu, wala awatlo ili malon malo, suma e wasia kino tato maa. Au whanga solo sia kino tato maa, amanatu atua vanoi mawhaio ne eta aloma yei. Amanoa mua o le straight, tolu numera sasao, le box, tolu numera laki so si fatulanga ina, front bear, lua numero sasao le pito i luma, back bear, numero lua le pito i tua, the lucky one, numero tasi le pito i luma, male compo, o numero lucky tolu i so se faatulanga ina, e au fiai ma le straight, Ia le nau mai ina se akina tātou maa, whasau ni whalose peni ma se pepa, whamama wina ia tātou numera laki manu le mate. Tātou numera mua le numera 5. Our first winning number is number 5. Tato numero lo na lua, le numero tolu. Our second winning number is number 3. Male numero muli, le numero ono. And our third winning number is number 6. Toi whaafong maya numero laki nei, numero 5, numero tolu, male numero ono. 5, tolu, ono. Ele nasa mo, o le whai ungale nā lau se ili hitri le nei aso tuli tāmele aso tai au masa ili mai eso laki to whaaso i fua.